Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu tide, sonde 7 dei ini a mun juni fu a yari 2026. Masra, te mi de ini bigi benowtu, yu e hori mi na libi. A pisi pe un mu leri komoto na ini na a bun boskopu fu Yohanes, edemarki 6, a pisi marki 33. Yesus Kristus taki: Na grontapu den sma o pina unu, ma hori den kanti, bika mi wini grontapu kba. Te so fara den dei wortu, mi winsi wan bun dei nanga bogobogo. Gado blesi.